Ryan Wade a Sheehan yn brwydro am y bêl. Aber yn gobeithio talu'r pwyth yn ôl heddiw ar ôl i Caerfyrddin i curo o gol i ddim. Tan wsos diwetha, bêl gan Declan Walker. Y gwynt y tu cefn iddo fo gan cario'r bêl na. Go rhaid i Leedsy gadw lygad ar y bêl. Ergyd nerthol gan Declan Walker. Jones yn ôl at Ryan Walcott. Walcott yn codi'r bêl na. O, mae di twyllo. Dave Vincent a Hobson ar ergyd. Bell dros y traws. Ond chi'n gweld sut mae'r gwynt yn amharu ar y gêm ma. Vincent yn cam amseru'r peniad. Ond Hobson yn methu troi'r bêl tu ar gôl. Ashley Young o gig gornel. McKenna'n codi. Mae at Borelli. Borelli! Wel, methu dwyllo Idsi. Ond y bêl yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Nid yr ergyd orau gan Borelli. Tho bod o'n newid i feddwl ar y funud ola. Bêl oddi ar y linell yn y pen draw. Declan Walker. Wel, nid i fanna y bas yn nefod i fynd, mae hynny'n sicr. Chi'n gweld sut mae'r gwynt yn chwarae hafoc yma heddiw ar goedlan y parc. Leedsy. Ond mae'n fynydd o gic gan y golwr. A mae di bwnsio. O, dros ben Chris Mullock! A chredwch i fydd, mae golwr yr hen air wedi rhoi Caerfyrddin ar y blaen. Y gol gyntaf yn Uwch Gyngrair Cymru yn 2019. A welwch chi ddim gol ryfeddach y flwyddyn yma. Leedsy yn curo Mullock o'i gwrt i hun. Spittle. A chi bas, di amseru'n wych i fewn i'r gwynt. Wade ymlaen at Walker, hediad gan Walker! Fymryn dros y traws gan Declan Walker. Di sgorio 5 gwaith yn barod y tymor yma. Young yn ceisio clirio. Y bêl cael ei dal yn y gwynt. Mae Cummings di darllen y bas. A mae drwodd at Griffiths. Griffiths yn gwbl glir. Griffiths i sicrhau'r 3 pwynt. Drwy goesau Chris Mullock. Ac yn y munudau ola, yr hen air yn cwplau'r dwbl dros Aber, dros gyfnod y Nadolig. Melvin at Kellaway. Ond eiliadau sy'n weddill yma, a mae Wade di curo Jordan Knott, gwaith da gan yr asgellwr. Wade digon amser i groesi, bêl yn cael ei chwipio fewn. O, Matthew Jones sy'n o! I gasglu gol gysur i Aberystwyth. A gol gynta y cefnwr chwydd yn Uwch Gyngrair Cymru. Unwaith eto y gwynt di chwarae ran. A Matthew Jones oedd yn y fan a lle i sgorio. Mae tipyn o luck gyda gol, Leedsy. Ond chwarae teg i'r tîm wedi sgorio yr ail gol ac dwi'n siomedig tipyn bach am ildio y gol, ond mae rhaid i fi dweud, dim ots am y perfformiad, 4 pwynt yn erbyn Aberystwyth. Gobeithio bydd a great escape ymlaen. Desperately disappointed from us because whoever scored the first goal out there would probably go and win the game with the conditions because it was almost impossible to pass the ball. But it's the same for both sides. We've got no complaints. We should have got a result and we haven't. And as you say, we've got a tough few weeks ahead now. And that first goal, all-important goal, talk us through it. Well, we said at half time we just wanted to kick the ball as high as I could in the air, really, off kicks out my hands. And that's what I did. And obviously the wind's carried it all the way and it's gone in the net. So it's happy days. Is that the first goal of your career? I think so, yeah, I think it's the one. Hopefully not the last. No, let's get another few, won't it?